Poti a bulldozer analakwitsa kale bwana, ndiye ndingopitiriza kulakwitsako. Kwacha kwacha! Dr Chakwera, Dr Lazarus Chakwera, ulemu wanu, Your Excellency the State President, a President athu okondedwa Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso a President athu a chipani cha Malawi Congress Party ndi amayi athu, Your Excellency Madam Monica Chakwera, second Deputy President athu, Bwana Harry Mkandawire muli pano, ati Treasurer General, ma members onse a National Executive muli pano, zinduna za boma zonse zili pano, komanso ma MP athu amene alipo mpano motsogozedwa ndi a landlord Honorable Gia muli pano. Ulemu wanu a chairperson a committee imene yakonza fundraising imeneyi, ma regional chairman anu onse bwana ali pano, ulemu wanu. Ulemu wanu ameya ndi makhansala onse, ulemu wanu onse ofunika maulemu. Choyamba bwana, ine ngati Deputy Secretary General wa chipani ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chopeza nthawi kudzakhala nafe ana anu pa fundraising. Mukanatha kungonena kuti pangani, ine ndi zochita zina, koma inu simunatero bwana, mwabwera nokha kusonyeza kuti inuyo muli nafe pa zonse zimene timapanga bwana. Zikomo kwambiri. Ndimatinso ndingonenapo mawu, anzanga anenapo kale. Anthu ena naona pa social media amafunsa, iyayi, chifukwa chachana kupanga fundraising? Chipani cha Malawi Congress Party chinayamba fundraising kalekale, si fundraising yoyamba iyi, ndipo ndimene timapangira. Ndimangoti ndikuwuzeni bwana, olo ine ndili student, ndamene nali chairperson, I think Honorable Samlemba nakanakhalapo, timapanga fundraising tili ku Chancellor College for Malawi Congress Party, kusonyeza kuti si chinthu chachilendo, ndi zinthu zimene Malawi Congress Party yakhala ikupanga, and that's why it has survived all this time. Chimene tikupanga pano chifuna kuti ifeyo chipani chathu chizidalira pachokha, zinthu zimene a President mutipanga encourage kuti ife ngati chipani tigwire ntchito yothandizira chipani chathu, and that is why we're here to fundraise for our party. Ndimatinso ndikuthokozeni anthu amene mwabwera pano. Ndidzoti a President akuthokozani, koma ife ngati secretariat ndikuyenera kuthokoza chifukwa simunatopeko kuthandiza chipani. Koma ndimati ndikuwuzeni kuti ifeyo pano patikhala ngati tadzala mbewu, mbewu yathu ndi Dr Chakwera. Anthu amene tikuyenera kuthirira mbewu, sidzithirira yokha, tikuyenera kumathirira mbewuwo ndifeyo amene tili munomo, ndipo tikayithirira mbewu imeneyo ikula, ikhwima, koma tikapanda kuthirira mbewu ifa. Ndiye mmene tili muno, we need your resources, we need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever, and if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Ine ndimati ndinene pano kuti alipo kunjako akusirira lerolo akanakhala aliwo panopo. Tikamakhala tizoti alipo pambuyopo akusirira akanakhala ali muno. Ndiye ife kusirira kumeneko apitirize kusirira by ifeyo kuonetsetsa kuti chipani chathu chili strong. Chipani tifuna tionetsetse ma structures bwana. Apa bulldozer amanena za ma panels ndi mipanda. Ndalama zimene zitipanga ntchito zambiri, tifuna ma grassroots structures athu tiyakonze bwino. Part of ndalama zimene zitipangira zimenezo. Ma regional chairman athu tifuna azikhala ndi misonkhano pafupi pafupi, ma national executive members athu azikhala ndi misonkhano pafupi pafupi. Zonsezo zifuna ma resources. Ma resources ena achoka mma fundraising amene tikupangawo, komanso timayendedwe ndi tina. Zonsezo ife tifuna ngati chipani tizitha kuzipangira patokha. For inu a President mwatiuza kuti ngati chipani, zachipani zikhale zachipani, and that's why lero tabwera pano kupanga fundraise. Ndikuthokozeni kwambiri anthu nonse chifukwa cha kubwera kwanu ndi support imene tikuwapatsa a President. Anthu, monga mmene mukudziwa, olo Bible, Moses atakhala kuti nkhondo imene amaluza akapanda kumugwira manja sizimayenda. Tikuyenera tiagwire manja athu a President, tisawasiye okha. The President's success is all of us' success. So we have to know that his success, fuka tikamati aChakwera akuchita bwino, ifenso timakhala tikukwera pansana kuti aChakwera akapanga bwino, ifenso we feel good. So we have to know it's a sacrifice. It's not going to be easy. We have already done it for so many times, and I think let us continue doing what we're doing today. And ineyo ndimati ndinene kuti zikuchita kuonekeratu kuti Mulungu ali mbali yathu. Kwatsala kwa ifeyo kupitiriza. God has been on our side. We here because God wanted it to be like that. Kwatsala kwa ife kuti tipitirize, because Mulungu atipangira mbali yake. We are in government today. Kwatsala kwa ife kuti tipitirize. Palibe munthu oti atitengere chimenecho kuchoka kwa ife, but it will still need all of us. Enafe msonkhano wa chipani sitingapange, sitingapite kukapanga msonkhano, koma by contributing what you're contributing, tikuthandizira ma foot soldiers athu kumene ali to do their job. So we shall ever be grateful as the office of the Secretary General, because mukathandiza, ndeti mukuthandiza kuti chipani chichipitirire. Amene akudwala m'mimba kunjako apitirira kudwala, because ifeyo we are here to stay. Ndipo tikamakhala, tisamakhale modzikayikira, because Baibulo limanena kuti chimene tamanga pasi pano, kumwambaso chimamangidwa ndi chiticho chomwecho. Nde ife pano tikumanga kuti 2025 President wathu Chakwera. Zimenezo zimene tamanga muno, palibe wina amene amasule, fika ife tamanga zitizo zomwezo. Ndipo tikamapita njira imeneyoyo, tikumana ndi zambiri, but we should always remember Mulungu ali patsogolo pathu. No matter what, nobody is going to take it away from us. Nde ndikupempha Moto, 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 moto. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Taonga, taonga. Zosezi, ah, imwe. Makorona. Thank you. Thank you. Komo. Kwacha. Kwacha. Ndiye anthu oyambirira kuzikhulupirira tiyambe ifeyo, tisambe kuzipeputsa tokha. Mulungu anatimenyera kale nkhondo, tinawina kale, palibenso zoti tizikayikira. Ndiye ndimakupemphani kuti tonse mmene tayambiramo, teni tipitirize. Ife ofesi yathu sitopa kukupezani kuti mutithandizire, because tikudalira inuyo. A President athu ananena kuti "Nothing for us without us." I think chimene chija chisatichoke mwa ifeyo. Komene ndimafuna ndikutsimikizireni muno kuti ife ngati secretariat yanu takonzeka. I hope nanunso malamba mwamanga, chifukwa ife chimene tikufuna 2025, ndibwerezenso, President Chakwera. Tikutani? Ulendo straight. Kwacha, kwacha! A President. Kwacha! Akuti Honorable Minister of Agriculture for just speech, 1 million towards fundraising. Tathokoza, Honorable. A President, limati mukamakhala, ifeyo ngati ana anu tilipo, ndipo ntchito tigwira. Ifeyo ngati ana anu tidzipereka, chifukwa ife we believe kuti chimene Mulungu anakupatsani inuyo simunakwanitse. Tikufuna mpaka kutsogoloko Amalawi aone zimene Mulungu wayika mwa inuyo. Dziko lino, a President, lakhala for 26 years. Kamuzu Banda. Zinthu zambiri tikaona anali atayika ma foundation olongosoka, koma pakati pa zonsezo the systems zasokonekera. Bwana, galimoto ikaonongeka imafika pokuti yaonongeka kuti olokukonza injini osatani, osatheka. Dziko lathu linafika patipo pamenepo. Amalawi anaona kuti no, tibwerere kwa manufacturer because the manufacturer knows the car better. Driver amangodziwa kuyendetsa, koma kuti adziwe vuto la galimoto ndi kulikonza kwake, bwana, zawalephera. Ife we know Malawi Congress Party was the manufacturer Malawi muno, and we believe in you, Your Excellency. We'll give you the support that you need. Tikudzionena kuti zochitika ndi zambiri, tafika pa nthawi nyengo imene mavuto ndi ambiri, COVID, zambirimbiri mavuto bwana amene alipo, koma Mulungu anakuyikani ndi cholinga. He knew kuti mubwera nthawi yokuti pali mavuto, chifukwa mwina pakanakhala pali ena mavuto amene tikuwaona pano mwina bwana ali times 5. Kwacha Mulungu anadziwa chifukwa mwina chimene 2014 sanakuyikirenipo, amadziwa kuti mavuto ake anali ochepera, amadziwa kuti Chakwera ndimufuna nthawi imene mavuto ali akulu. Amadziwa Mulungu kuti nthawi imene akufunani ndi nthawi inoyo bwana. Mulungu amadziwa. That's why mwina anapangira dwa 2014 kuti abakhala kaye nthawi imene ndidzamufune Chakwera ndi nthawi imene Amalawi adzakhala pa chipsinjo chachikulu kwambiri. Abwana, Mulungu ali nanu ndipo muzidziwa kuti sakutayani, sakusiyani. Ndipo ife panopa tikuganiza zakutali kwambiri. Chifukwa cha nthawi bwana ndingathe kumangolongolola, koma mati ndikuwuzeni kuti aliyense wabwera munomo believes in you, and ife tigwira ntchito bwana. Ngati secretariat ya chipani tigwira ntchito bwana. Ndipo angati alipo ena amene akulota, akuganiza, ndimati adziwe kuti akutaya nthawi. Ndipo ngati alipo mwa ife wina amene akumakhala ndi makayiko, asakayike, chifukwa Mulungu anatipatsa kale Chakwera. Palibenso china chimene tikufuna. Tikudziwa kuti niyo bwana mutithandiza pa mavuto amene tinawo. Ine chifukwa cha nthawi bwana ndikupempheni mutiyankhulitse. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Yes.